Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo miŋ to niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP sansaŋo kono. Kiriŋ-baasoo doolu fanaŋ be jee koteke, dammaalu dunta ɲoo la, doolu be ɲoo kajafi la, doolu be ɲoo kumandi la ka wuloo la. Bari janniŋ m be futa la wo to, m be a fo la ko moo fila diyaamuta, muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Haji Kasaro. A be diyaamu kaŋ moo la kuu la, Bai Sankare, a be diyaamu kaŋ moo fanaŋ na kuu la, i ka a fo muŋ ye ko Mbemba Drammeh, ko ɲiŋ moolu, tooɲaa foolaalu le mu, yitandi i maŋ tara moo kiliŋ nooma NPP ka a dogo-dogo, wo le ye a tinna tooɲaa naata ɲaamiŋ ne, i be a fo la wo le ɲaama. Bari a yitandiroo ko, ko NPP moolu, NPP be tasiriŋ na fo ko i dammaalu, problème baa le be i teema, fo fanaŋ ko kiriŋ-baasoo muŋ ye a loŋ ko wolu be jee, kabuduwolu muŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP, a be diyaamu kaŋ wo kuwo la, ate Haji Kasaro, m be wo futandi la ali ye naŋ kibaaroo kono. Wo koolaa moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le diyaamuta. A diyaamuta muŋ na kuwo la, wo fanaŋ bee be NPP le, a diyaamuta Momodou Yaya Fofana la kuwo la. A ye yitandiroo ke ko Momodou Yaya, a ɲoŋ too le, wo nene maŋ wuluu too le kundaa. Anduŋ fanaŋ moo le muŋ ye a loŋ ko a la luulu fuloolu bee maŋ futa. Ko kumoolu muŋ ye a loŋ ko a ka wolu le ke NPP sansaŋo kono. Masiiboo muŋ ye a loŋ a ka wolu le telefoŋolu kaŋ, moolu la audiolu muŋ ye a loŋ ko a ka tara i bondi la WhatsApp groupolu to. A ye a miira ko moolu bee ɲanta ke danko ate la, a faŋ ke lonnaa ti, kendiŋo ɲiŋ be a fo kaŋ a ye ko i maŋ feŋ loŋ. Ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo kono, n ka naa muŋ futandi ali la. Tentoo niŋ jayiroo be ali la, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ala baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ɲiŋ te continue la. Nte maŋ tara komi Amadou Jite niŋ Momodou Sabally kuwo, non, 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 non. Nte tambita wo la kunuŋ. N maŋ tara wo la bii. Non. N maŋ tara wo la, wolu i naata, they are welcome. Yes. M be meŋ na, i naata, n be a fo la i ye, ali keloo tara, ali, Momodou Jite ka, i ye meŋ tu jee, i ye a tara a kafuta le. Haa, i ye yiroo meŋ tutu, i taata. Yiroo ɲiŋ saayiŋ a ye diŋo soto le, a wuluta. I naata, welcome, m bee ye a sii ŋa a domo. Amadou Jite, m be wo fo la wo la. Momodou Sabally, i ye a miira ko i ye i la yiroo meŋ tu jana, i ko yiroo maŋ diyaa. Haa, jande la fanaŋ jande, keloo le be jee, i dunta keloo le kono. Ite la keloo nte de, n dammaalu le be keloo la, haasidiyaa n dammaalu teema. Nte le ye a fo, suma fuwa. Wo le be jee. Boss, a ka a fo moo ye niŋ a diyaata, i be soŋ na feŋ ko meŋ kono, i ye a teyi. Niŋ a tara i be soŋ kaŋ ne. I buka deso. N ka n na tiketoo kuntu le, ka ate fayi, ka ate fayi, n ka n na tiketoo kuntu fo Copenhagen janaŋ ka taa Gambia. N nene maŋ a fo moo ye ko n na tiketoo nangamoo le. N ka tiketoo kuntu jee le ka taa. Ali bee ye wo kalamuta le Gambia. Moo wo moo be ɲiŋ media fo le be a loŋ na ɲiŋ karte, hani council karte fayoo, n taata le, n taata campagne ke le. Because n maŋ tara dookuwo la tubaaboo bulu, n be dookuwo la n faŋo le bulu. Waatoo meŋ diyaata n ye n ka taa, waatoo meŋ diyaata n ka naa. Ŋa n na ko naafuloo dendi le ɲiŋ politikoo kono. Domandiŋ meŋ be n bulu ŋa a ke jee. N ka n na tiketoolu kuntu jee le. N nene maŋ taa ka a fo ko moo ye ko n na tiketoo dii n na. Hani gasoil kupoo n nene maŋ a soto. N nene maŋ moo ɲininkaa a la because n maŋ nii dala. N nene maŋ motoo fuu ka a fo ko n be ali fuu motoo la bii, nte la motoo le te n bulu, no. Moto naani, wo le be looriŋ n na suwo kono. Nte la muŋ haajoo be moto doo la, ka a fo ko moo ye n fuu moto la? No, n maŋ nii dala. Niŋ moto meŋ ka taa wuloo kono, niŋ meŋ be suwo kono, niŋ family be funti la, different, different le, wolu be n bulu wo le ɲaama. I be parking jee. Nte be muŋ motoo ɲini la feŋ? Ŋa n na motoo saŋ, n maŋ kori ka motoo saŋ, nte be kori wo gasoil la. Hani kupoo n nene maŋ ɲininkaa. Moo te jee meŋ nene ko a jinte ko a ye fani ŋa kupoo dii la luŋ doo la. A ye a fo a ye, a ye funti a ye a fo n ye. A maŋ soto. Wo parti fanaŋ, wo kafoo fanaŋ kono, niŋ ite la haajoo siita wolu ma, niŋ i ye wolu kuma, ne ko saayiŋ ɲiŋ dulaa de, kodi kuu nte ɲiŋ ti, ite fanaŋ na maakoyi la, i se maakoyi noo jee de, wo le ye baŋ, wo le ye i ɲaa kaasi la. Wo le mu kafoo ti. N bemba baraka baake. Nte maŋ i la ɲiŋ audio lamoyi nuŋ. Bii le ŋa ɲiŋ lamoyi teŋ. Ala la jondoolu ye a kii ma duuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, Mbay Faal, n ko Mbay Faal, Mbay Sankare Fans Club, ŋa ali kontoŋ. Bii dimanche teŋ ŋa lamoyiroo ke baake le. Ala la joŋ kende doo ɲiŋ message bula n ye duuma teŋ. A message ka siyaa baake le. Ɲiŋ sifa, niŋ i maŋ a bula i duuma, i te naa beŋ na la. M be n na baadiŋo kontoŋ na, wo le mu Mbemba Drammeh ti. A maŋ comme ça a ye n too meŋ so, wo le ye a tinna m be a diyaamu la. No. Tooɲaa, ŋa n taka tooɲaa. Meŋ ye a la NPP la media diyaamulaa baalu, a ka ɲiŋ waatoo meŋ be fo teŋ, a bee deeta. Moo bee deeta because it's a disappoint. Jikilateyoo le mu. Ntelu maŋ dee kankaŋ potu ŋa n buloo muta baake le. Reasoning le mu. M maŋ tara kontaani kaŋ de. Niŋ a diyaata UDP nkoolu ye a samba, i ye a fo le moo i ka sa ko i maŋ tara kontaani, haa, m maŋ tara kontaani kaŋ n na party ɲiŋ kono. Problème le be jee i maŋ a solve. I ye buwoo le be dundi koolu bala, i ye sumunaŋ taa i ko i be a kuu la la. Wo te seneyaa la. Haa, i ko buwoo le be i la dundi koo la. I ko jiyo le, i ye sumunaŋ le dii i la, i ko i ye a kuu. A maŋ seneyaa. I ye noo ɲiŋ i ye a kafu le. NPP m be wolu to. Problème le be jee. N na ɲaatonkoolu, i ye a loŋ, Mbemba, m maŋ a loŋ fo i be ɲiŋ forumoo kono. Hakkili waati tambita, n diyaamuta a kaŋ. Ali ka a loŋ Konte ka wuliyaa meŋ laa moolu kaŋ, ko ntelu le ka party ɲiŋ tiɲaa. Itelu le mu party tiɲaa ɲiŋ ti, ɲaatonkoolu meŋ be jee. Itelu le mu tiɲaaroo ɲiŋ ti de, boti i kana toonu kooti ka taa pesaŋo ka a fo ko haa, ɲiŋ diyaamu, ka sa ko i ye moo fula, moo saba too fo, nte Haji Kasaru Karaga, aniŋ Ousainou Bai Sankare, aniŋ Mbemba Drammeh. Ko ntelu le ka NPP tiɲaa. I la ɲiŋ tooɲaa siifaa i be ɲiŋ ne ma de. Because i maŋ lafi tooɲaa lamoyi la. Because i maŋ tara ite daaɲini la. Niŋ a tara i ka kodoo kii i la, i te haaɲi la ka ɲiŋ diyaamoo fo. I be tara la ka i fali kuntentu le. Ousainou Bai, a buka saŋ. Nte m buka saŋ. Niŋ moo te diyaa la fariɲaa kaŋ, NPP opposition i be loo wo la de. N te kafu la NPP kaŋ, niŋ a tara tooɲaa te NPP bulu kuwo meŋ na, ŋa naa ŋa n buloo kosi ka a fo ko n na party le mu. No, n ka tooɲaa ɲiŋ ne fo foloo. Niŋ ŋa n na tooɲaa ɲiŋ fo, wo koolaa ŋa naa ŋa n na party ɲiŋ defend. Pour ka i la party defend, hani faniyaa be i bulu. No, kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, saidu akhuka iza zalama wa in zalamahu. I la baadiŋ de maakoyi, niŋ a ye tooɲindiroo ke, aniŋ niŋ i ye a tooɲaa. Moolu ka tara ɲoo fali kuntentu la, i maŋ tara ite faŋo consider la, i buka i lamoyi, i ka i lamoyi ka a fo ko, haa, niŋ i ye tooɲaa fo luŋo meŋ na, i buloo kosi le, i la saawoo le mu. Niŋ i diyaamuta i la saawoo la luŋo meŋ na, i buloo kosi le, i ka a fo ɲontaŋo le mu i ti. I ye tooɲaa fo i ye luŋo meŋ na, i ka a ko hani, no, ali kana ɲiŋ ke, ali be party ɲiŋ tiɲaa kaŋ ne. Faniyaa le ka party tiɲaa, tooɲaa buka party tiɲaa. Kafoo kafoo niŋ tooɲaa te jee, faniyaa ka a tiɲaa le tasi. Ali tenkuŋ. NPP ɲaatonkoolu, a bee le mu. I ye a loŋ m be taa Gambia, nene ye ɲiŋ kuwo ke jee fanaŋ, a duuta le. Ka tara i ka maari kumandi la, ali tenkuŋ, ali be moolu fenkoo la ti. No. N te moo too fo la kotenke. Boti ɲaatonko fo place to ali bee ye ɲoo loŋ ne. N taata Gambia le 10 months. M be Gambia. Wo 2000, to last year, ŋa domandiŋ le ke jaŋ to, Europe jaŋ. Ŋa a bee ke Gambia le, senoo la. Ŋa a bee ke senoo la jee. Ali te kuma fo la nte ye saayiŋ ka a fo ko, haa, i ka a fo ali ɲaamiŋ, a maŋ tara wo ɲaama. No, nte ŋa a witness ɲaa le la. A maŋ ke telephone ye a fo n ɲe de, ɲaa le ye a witness, Mbemba. Nte ye a witness le. Meŋ be jee, tappaleyaa niŋ faniyaa le be jee. I maŋ moolu suutee. I ye n suutee luŋo meŋ na i la haajoo be moolu ma le. Niŋ i la haajoo banta doroŋ a banta. But moo be naa la ɲiŋ kuwo juubee la kuu le. Haa, n te continue la de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bai Sankare Fans Club. Ŋa ali kontoŋ. Sumanda kontondiroo la moo bo forumoo ɲiŋ kaŋ. Yoo, m be lamoyiroo la, m bulata Hajiyatu Kasaru la ɲiŋ audiolu kaŋ jaŋ. Hajiyatu Kasaru, I'm sorry nak. Waaye tooɲaa le be labaŋ na. Tooɲaa meeta wo meeta, tooɲaa be labaŋ na le. Ntolu maŋ hawuyi, m maŋ koronto. M be ali lamoyi la le domandiŋ domandiŋ. Ali ye meŋ bee fo, tooɲaa be labaŋ na le. Hadamadiŋo niŋ i maŋ foloo tooɲaa to, i be labaŋ na a to le. Ntelu maŋ a fo ali ye funti ɲiŋ patiyo kono de. Aduŋ ntelu maŋ a fo ali ye fanaŋ ntelu bota ɲiŋ patiyo kono de. Atolu le ye moolu ɲoori jee. Niŋ meŋ diyaamuta doroŋ, ali ye funti, ali ye naa deŋ a la. Ali ye ɲoo tara a kaŋ. Bari ali be muru la tooɲaa to le. Atolu niŋ Bemba Dramé ɲolu bee, ali be labaŋ na tooɲaa to le. Tooɲaa be labaŋ na le, by force. Wo te alitolu diyaa ti. I be ɲiŋ meŋ fo kaŋ jaŋ teŋ, ka a fo i nene maŋ moto fuu, niŋ meŋ ŋa a loŋ ko. Ali yamfa n ma, kooli naata. Niŋ meŋ ŋa a loŋ ko ite nene ye moto fuu a la le, a maarii ye naa a ye a fo, i te a fo la wo. Haa, i ka a fo mennu la, i te a fo la. I ko i nene maŋ kupoo taa abada, niŋ i ye a loŋ ko meŋ nene si a fo ko nte kupoo dii a la. Yaa, koolu le ka naa, wo de ɲiŋ kuntu. I ko niŋ a ye a tara meŋ nene ye kupoo dii ite la, walla i ye a pediri moo meŋ bulu, i si a fo, i te a fo la. Billahi, ŋa n kali Ala la. Hani a ye a tara i ye a taa le, i ye a taa meŋ bulu, ite ye a loŋ ne ko ite faŋo be laariŋ wo la far ko wolu te wo fo la ɲiŋ forumoo kaŋ jaŋ. I te a fo la. Hani niŋ i be siiriŋ ɲoo kaŋ ne, i te a fo la. Non, i te a fo la de. Ali ka ɲoo sutu ɲoo kaŋ ne. Wo kay, wo be koyi ite faŋo ma ka a fo ko, hani niŋ ŋa ɲiŋ kumoo fo, niŋ moolu seedeyaa la, a te a fo la. I te a fo la de. Wo kay hani ma, ali be diyaamu la ntolu be n de teŋ. Wallahi hakkiloo be ntelu fanaŋ la. N fanaŋ niŋ hakkiloo lemu de. Haa. Ali be ɲiŋ kuma meŋ fo kaŋ jaŋ teŋ saayiŋ de, puru ka musoolu kafu ɲoo ma. Ali be accountoo le yele, moo wo moo ye 600 dalasi ke jee. Bon, ali si wo taa, ali ye a samba Barrow yaa, ko musu groupe kaari fula lemu, wolu le ko i ye i support, i ye i ke ɲiŋ ti, i ye i bo ɲiŋ ti, i ye i dundi ɲiŋ to. So, Barrow si kodoo ko, a ye a dii wolu la, wolu ye i la kodoo ɲiŋ kaŋ, i buka a futandi wo musoolu la, musoolu be bataa kono. Hey, ɲiŋ faŋo mu marali ɲaa le baŋ? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa wo la foloo. Muŋ ne be mansakundaa duŋ na, moolu ye tara ate kooma, wolu ka taa musoolu le kili ka i kafu ɲoo ma, ko ka kodoo taa? Ali ka ɲiŋ siifaa je mintoo duniyaa kono? Duniyaa muumee bee kono, ali a fo baŋ, ali ka a je daa le? Ali nene ka ɲiŋ je mintoo le? Atelu ye a bere ɲiŋ mu londoo le ti faŋ, meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ, ɲiŋ mu dookuwo le ti faŋ, meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ. Waay, waay, ɲiŋ mu feeyaa le ti, my friend. Ɲiŋ mu feeyaa la ɲiniŋo le ti. I maŋ tara feŋ feŋ na feeyaa la ɲiniŋo koolaa. Billahi, aduŋ niŋ meŋ ŋa siŋo loo jeeroo le kaŋ, wallahi, i be faa la fentaŋyaa le kono. I be faa la fentaŋyaa le kono. Ɲiŋ te kuu kende ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, my friend. Ali be taa musoolu kafu la ɲoo ma, ko wolu ye kodoo bondi, ko atelu be taa Barrow kaŋ. Barrow ye kodoo dii atelu la, ali ye taa sii wo kaŋ, wala ali niŋ musoolu be wuliniŋ buloo la ɲoo kono jee wo ɲaa. Atelu la wo daata atelu ye ne. Wo daata ali ye ne. My friend, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, n be faniyaa le fo la. Faniyaa duŋ maŋ nafaa soto. Definitely, ali ŋa tooɲaa le fo ɲoo ye. Ali ka a fo ko ali be tooɲaa fo la patiyoo meŋ ye teŋ de, atelu faŋolu le maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ. Parce que niŋ meŋ ŋa tooɲaa fo doroŋ, ali ka a fo le ɲiŋ maŋ tara ntolu la patiyoo to silaŋ. Ɲiŋ mu UDP-nkoo le ti. Ali ka wo le ke. Ali la daajikoo mu wo dammaa le ti. Niŋ meŋ ŋa tooɲaa fo doroŋ, ali si a fo ko ɲiŋ te ntelu la patiyoo kono koteke. Ntelu maŋ lafi ɲiŋ na patiyoo kono koteke. Atelu faŋolu maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ. Ali si a fo ali be tooɲaa fo la moo ye. Jumaa le be ali la tooɲaa ɲiŋ taa la? Ali moolu dahandi waay, my friend. Ali ye moolu toora ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ kele, my friend. Tooɲaa mu kiliŋ ne ti, ali ŋa a fo ɲoo ye. Ali be yaaya kaŋ musoolu nooma, ali be kiti kiti kaŋ dulaalu to taariŋ, n be musoolu le kafu kaŋ ɲoo ma, n be musoolu le ke la teŋ. Ali be tulu la moolu la bankoo la. Ali be musoolu kuŋolu domo la kenseŋ, i ye dele kattoo fayi jala, bankoo koota taa la, koota bo la a noo to. Ali dammaŋolu be ɲoo jari kaŋ jee, ali be ɲoo suuɲaa kaŋ jee. Ali be musoolu nooma taariŋ jee. My friend, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ te taa noo la bankoo kaŋ, a te taa noo la. Ɲiŋ te bankoo samba noo la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Assalamu alaikum, NPP Soninkara Democracy, ŋa ali kontoŋ baake. Moo wo moo be NPP la, kanunteemaalu, ŋa ali bee kontoŋ. N be duwaa la ali ye, n be duwaawoo ɲiniŋ na ali ye. Komi n si naa n niŋ ali ye kaccaa domandiŋ, meŋ keta politikoo kuwo ti, meŋ NPP la supportaalu, ŋa diyaamu wolu ye. Ŋa forum le je, wo ye n kaawa baake. Forumoo, a darajata baake. Bari saayiŋ a jiita, a jiita baake baake. Meŋ mu Talibeh Konjura forum ti. Moo kiliŋ, moo toolee kiliŋ, wo le ye jee tiɲaa. Meŋ mu ko ate mu ex-soldier le ti. Maŋ balaa a la soldier yaa la de. Bari meŋ ŋa a faŋ ke ate ye feŋo bee le loŋ, aduŋ a ye a tara a maŋ feŋ loŋ. Moo wo moo i diyaamuta, i la diyaamoo maŋ a fee bo, a ye a bondi. I si moolu kasabi fo mennu ye Barrow kanu, moo meŋ ŋa NPP kanu. NPP la support la baa, a be siyaa la moo 10 ti. I bee be Talib konjira la forumoo to. Jumaa le ka i la nomba bondi? So-called ex-soldier. A maŋ feŋ loŋ de. A ɲoŋ moo toolewo m maŋ a je duniyaa kono. Ite ye a miira soldieriyaa aniŋ politikoo le ka taa baŋ? Wo le ye a kendi i maŋ politique loŋ. I ka meŋ bee karaŋ, i ka reading le ke. M bee reading noo le. Bari i kuŋo niŋ a tara a bi jee, ŋa a loŋ i ye i la faliŋolu tu bitikoo to. Because i te taa fo noo la, presidentoo la kuu wo kuu mu yes sir dammaŋ ne ti. Wo be ali la military kundaa le to. Yes sir, yes sir, wo be ali la military kundaa le to. Bari m be politique fiiloo le to. I ɲanta ɲiŋ soto la i kuŋo kono le ka a fo, hani Barrow la supportaalu doolu be tara la jee le, wolu be tooɲaa kesoo le fo la kaŋ Barrow ye. Wolu le lafita Barrow la, ka tambi ite meŋ ka a fo, yes sir, yes sir. Moo ye kuma wo kuma fo, niŋ a maŋ beteyaa, i ye a la forum, i ye a la audio delete. Niŋ a complainta, i ye a bondi forumoo to. Ali Talib be konjira la forumoo juubee baŋ. NPP la moo kummaa baalu, a ye i bee bayi. A ɲoŋ toolewo, a be forum wo forum to, moolu ka a bula le. Ite te haaɲi la i ye feŋ fo presidentoo niŋ i maŋ a fo yes sir. Aduŋ please, mennu niŋ a ka diyaamu baŋ, Talib, i te ɲiŋ karandi la politikoo la baŋ? Nte mu NPP nkoo le ti. Niŋ n lafita meŋ na, n si a fo noo. N te bula la presidentoo la ŋa a neŋ de, no. But niŋ kuu doo bi jee ŋa a loŋ ne a maŋ siloo soto, m be bondi la, funti la le ŋa a yaamari wo siloo la. Ate buka soŋ moo yaamaroo ke. Moo kana audio naati. Ite faŋo kana diyaamu ye presidentoo yaamari. Ite maŋ ɲaŋ na yaamari la. Ite maŋ ɲaŋ na feŋ fo la. I la suula tuu kuwo, i la tundoo to, i te haaɲi la a fo la presidentoo ye. I be dee la le. A ɲoŋ toolewo, billahi kabiriŋ Ala ye n daa m maŋ a je. A maŋ politique loŋ. Nte kundiŋo kunuŋ, m bota le, ŋa n na tundoo la, Saddu la tundoo, ŋa a la suuloo le fo forumoo to puru presidentoo ye a moyi. Moo hakkili kummaa maalu, moo hakkili maalu, wolu funtita, wolu bee ye diyaamoo ɲiŋ diyaamu. A ɲanta ke la, a ɲanta ke la. Ite bota tondoo meŋ to, i fanaŋ ye presidentoo kanu le, i ye a support le. Niŋ i lafita kuu la, i maŋ a ke jee, kuwolu ka taa, timeoo ka taa, fo i la ɲantoo te, i ye i la feŋolu bondi. I ye i la suuloo fo mansa ye baŋ. Bari a tooleemaa ye nte la nomba bondi Talib konjura kono. Aniŋ Talib suulata ɲaa wo ɲaa, nte niŋ Talib na saatoo fele, m be looriŋ ɲaa be ɲoŋ. Nte meeta kabiriŋ wo forumoo yeleta. Kabiriŋ i ye forumoo yele, n na nomba bi jee. Wo tuma ate ti jee faŋ. Bari m be meŋ yaamaroo dii la moo wo moo la, ɲiŋ Mamadou Yaya Fofana, ɲiŋ ex-soldier, moo wo moo lafita i la forumoo ye taa ɲaato, kana ke admin ti. Kaatu toolewo le mu a ti de, a ɲoŋ toolewo a te keeriŋ. A be forumoolu to teŋ ne doroŋ, niŋ ite la diyaamoo ne doroŋ, i ko Barrow, no, Barrow maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. Pom, a ye i la nomba kick. A duŋ maŋ feŋ loŋ. Niŋ i be taa soldier la, taa soldier kampoo to, i ye wolu yaamari. I be soldieryaa ke la ɲaameŋ, dookuwo ɲiniŋ jee, i ye i samba, i ye tara dookuwo la jee. Bari i ye moolu bula freedomoo to. M be démocratie le kono. Sometimes i si funti i ye diyaamu fo. I si funti i ye diyaamu doo fo, ite la miiroo fo. Ite te haaɲi la wo fo la, ite kaatu ŋa a loŋ ne, ite te haaɲi la, ite maŋ politique loŋ. When did you come to the forums? Forum wo forum i dunta, i ka moolu le kick. Forum wo forum i ka taa, i dunta, i ka moolu le bayi jee. Ite ɲoŋ toolewo. I ye a miira ɲiŋ forumoo mu suu kono le. Ɲiŋ maŋ ke suu kono dookuwo ti. Moolu ka beŋ ne i ye i la idealu fo. Meŋ na audio maŋ diyaa i ye, tamba a la audio la. Bari a ye a la right le mu, a la ɲantoo le mu, a ye diyaamu fo, meŋ diyaata a ye. Aduŋ ŋa a loŋ Talib konjura, i maŋ a loŋ, maybe i buka i la forumoo monitor le baŋ, fo wo diyaata ite ye le baŋ, ɲiŋ be wo tooleeyaa maaɲaa meŋ ke kaŋ. It's not done. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. That's not allowed to do. Fo ite le ye a allowed ko a ye a ke baŋ, m maŋ a loŋ. Bari a ɲoŋ toolee te keeriŋ. A ye tente wo la. Talib Konjura la ɲiŋ forum, a be soroŋ ne le saayiŋ. N ko nte la forum, a la audio te jii la jee le. No, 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 no. Ntelu meeta ŋa a la audio kuwo dem la, a te jii la le. N be a la ko audio, audio ye a bondi. N be a bee le tutu la ŋa a fayi jee. Kaatu a maŋ feŋ loŋ. Moo meŋ ka a munna ko duniyaa kono ite le ye feŋo bee loŋ. A si tara i ɲoŋ too le te ke. Ŋa ali kontoŋ baake. Ɲiŋ ex-soldier siifaalu, wolu le be party tiɲaa kaŋ. Party tiɲaalaa le mu de, NPP. I meeta i ye a fo n ɲe, nte meeta ŋa ɲiŋ defend le, ŋa a miira nuŋ mistake le mu. Nte faŋo la forumoo to, ŋa a miira nuŋ a ka mistake le ke. Niŋ moolu ka a defend jee, n ka a defend jee. Bari n naata realize, moo meŋ happoo ye a fo bii, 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 ka a funti, a ko Mamadou Yaya le ye a bondi NPP la forumoo kono. Wo ye n kaawa baake. Ɲiŋ maŋ politique loŋ ne, a be forum tiɲaa dammaŋ ne la. Moo wo moo ye a ke admire, i ye a juubee, a ye moo jelu le bondi la forumoo to. Fo duŋ ate le ye duniyaa la diyaamoo bee loŋ baŋ? Fo ate le ye NPP loo baŋ? A naata NPP luŋ juma? NPP a naata jee luŋo meŋ na, moolu maŋ a loŋ. Bari especially ŋa forumoo meŋ loŋ, Talibou Konjira la forumoo. Moo bee ye a loŋ audio ka naa jee ɲaameŋ na, diyaamoo ka naa jee ɲaameŋ na. Bari a ye moolu bee bayi le. A ye NPP la moo kummaalu bee bayi. A dammaŋ ne fele jee saayiŋ. Tooleeyaa doroŋ, tooleeyaa on top of tooleeyaa. Ali kuma a ye. A ka NPP tiɲaa le de. A buka lafi moo ye feŋ fo NPP la. A buka lafi moo ye tooɲaa fo. Ate ye a miira ate la politikoo meŋ ti, Yes Sir dammaŋ ne be politikoo samba la. A ye sii jee. Niŋ Yes Sir le be politikoo samba la, a be a loŋ na le. Bari a si a loŋ ko ntolu be forumoo meŋ to, wo siyaata. N si diyaamu kendoo ke dulaa meŋ to, moolu si n lamoyi, niŋ moolu si diyaamoolu change ɲoŋ bala. Ntelu buka diyaamoo naati nendiroo mu, keloo mu diyaamoo, no, n buka wo naati. N buka diyaamoo naati NPP meŋ si keloo saabu noo, n maŋ Ala daana la duniyaa kono. N lafita kaŋ beŋo le. Bari ɲiŋ moo siifaalu, moo niŋ ɲinnu buka taa. No, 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 no. Ɲinnu maŋ lafi bankoo la, ɲinnu maŋ lafi Président Barrow la. Ɲinnu le be Président Barrow felindi kaŋ. Ɲinnu moo siifaalu. I la diyaamoo ye fanki haa, ye bukoo ke, ye kiiri, fenkoo, ye Mandinka kaŋo le fo. Moo ye a fo nuŋ. Bari moolu ka jele i la le. Moo wo moo i dunta jee, i mistake ye feŋ dundi jee. Ite si a ko ite be Barrow le yaamari la, wo i be NPP nkoolu le yaamari la. Chaque a ka i la number kick le. Ka a fo ite maŋ ɲaŋ noo fo la. Niŋ i be taa militaire yaa la, taa militaire kundaa to, ye Yes Sir, ye wo le loŋ. Bari ɲiŋ mu politikoo ti, Yes Sir te jaŋ de. True le ka taama. Barrow ye ɲiŋ bankoo ɲiniŋ tooɲaa le kamma. Aduŋ a lafita mennu ka tooɲaa fo a ye, a lafita wolu le la ka tambi mennu ka kuma kenseŋolu fo a ye. A buka lafi wo la. A ka i lamoyi le fanaŋ. A la moo kummaalu le be forumolu to, wolu fanaŋ ka i lamoyi le. Niŋ i ye meŋ fo, wo tooɲaa le mu baŋ fo tooɲaa nte. Ate maŋ a loŋ ko n be démocratie le to. Démocratie maŋ a fo ŋa mu loo ŋa ɲoŋ neŋ, no. Bari démocratie la right meŋ te ɲanta wo fo la le. Moo maŋ ɲaŋ na i bondi la ko ite ye ɲiŋ ne fo ko. Niŋ a maŋ ke toolewo ti. Toolewo dammaŋ ne ka acte wo siifaa. Ŋa ali kontoŋ, ali baadimmaa le mu Suleiman B. Drammeh. Ala, a ye nte bayi jee, a ko nte ye Barrow le yaamari. Ko nte ŋa yaamaroo kumoolu fo, ko nte maŋ ke yaamarilaa ti. N ko ite su, ite le be wo fo la nte ye, ko nte te yaamarilaa ti. Jumaa le ye wo fo ite ye? Ko nte te a fo noo la ko, nte te tooɲaa fo noo la n na bankoo kono, ka a fo ko tooɲaa, tooɲaa, NPP président faŋo ɲanta a ɲaa loo la ɲiŋ kuu doo kaŋ. Ko ŋa wo meŋ fo, ko wo maŋ ke nte la diyaamu ti, a ye n bayi forumoo kono. A ye n bula ko. Because labaŋ na maŋ a muɲa noo, biriŋ a ye n bondi forum doo kono, maŋ a muɲa noo, n ŋa a je duuma le, ŋa kuma jamaa le fo a ye duuma. So, a ye n bula ko. A ko n ko Talibou, n te a support la. Feŋ feŋ maŋ tu n na ko, ate le kuwo saabu. Kaatu last election, wallahi. N ko n te a support la fereŋ. Niŋ i ko forest, n te dalasi kiliŋ je, n na feŋ feŋ te jee. Aduŋ ŋa a fo forumoo ko duniyaa bee ye a meŋ ko bii a soolata n na maakoyiroo la pour ŋa diyaamu, ŋa a fo ko ali karte fo ali feŋ kayi de. Because a be karte ɲiniŋ na. Bari n te a ke la because of kuu le ye a saabu. Talibou, n maŋ problem soto, Talibou moo kende baa. A ye NPP kanu, a ye bankoo kanu. Bari, niŋ a maŋ i keeku, niŋ a maŋ i keeku, ɲiŋ ne be a la darajoo bee jindi la NPP kono. Taaɲaa diyaata Talibou ye ne. I ye a loŋ, nte a be nte buloo kono, a be nte bondi la jee le meŋ na. Talibou faŋ daa ye, a la forumoo kono, janniŋ i ka n bondi jee. Talibou ko haa, ɲiŋ moo siifaalu, niŋ i ka ɲiŋ dete, niŋ Barrow ɲiŋ na diyaamoolu meŋ, Barrow ka a kuŋ jada, a ye a fo ko ɲiŋ maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Wallahi, Talibou daa le ɲiŋ fo forumoo kono. Hee, fo Talibou faŋ niŋ Barrow siita, Barrow kuma siifaa, Barrow Talibou ba. Fa fata ye n bondi forumoo kono. Bari Mamadi Yaya. Yoo, n baadiŋolu, n beelu ye a moyi, kumoolu munnu ye a loŋ ko a fota NPP sansaŋo kono. N baadiŋolu, n beelu ye a loŋ wo le be keriŋ. I ye a fo ŋa a loŋ wo le be keriŋ, i maŋ a fo fanaŋ ŋa a loŋ ne ko wo le be keriŋ. Basically, NPP be taa kaŋ ɲaamiŋ na teŋ, a diyaamoo siyaata baake. And muŋ be jee, it's very normal ko wo ye tara jee. Kiliŋyaa, i be wo le la. Ɲoo jawuyaa, i be wo le la. Kuŋ kiliŋ nafaa, wo le be sii jee. Ɲiŋ moolu bee ka diyaamu teŋ. I be NPP because i ye a loŋ ne ko a maŋ ke institution muŋ ye a loŋ ko a loota. A loota miŋ kaŋ wo le mu tapaleyaa ti, tilimbaliyaa dunta jaŋ ne, a fintita jaŋ ne. Wo le niŋ i dammaalu be ɲoo jalayi la. Now what is happening, i be munnu jalayi kaŋ wo le mu Alkali Conteh wolu ti, aniŋ people like him. Yoo, feŋ ka ye muŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko Haji Kasaaroo, ko itelu buka nendiri ke, walla fanaŋ itelu muŋ be to i ka wo le fo. Ate le mu Bai Sankareh aniŋ Mbemba Drammeh. That simply means ko toolu munnu tuta jee, wolu be jooyaa la. Because i ye a fo le in his statement ko itelu be moo dogo dogo. So, ɲinnu mu doolu muŋ ka tara jee, itelu fo i ye dogo dogoroo ke. Anduŋ niŋ i be dogo dogoroo la, niŋ i ɲaa ye tooɲaa fo, niŋ i ɲaa ye tooɲaa je, i te a fo noo la. If you rely on people, if you see the truth, i te a fo noo because moolu ka muŋ ke, anduŋ ite lafita moolu ye a fo ko n ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke moolu ye jaŋ. So, wo kamma la, ntelu be muŋ fo la doroŋ, diyaamoo maŋ siyaa, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa a loŋ ne muŋ ne be jee. Ŋa a loŋ ne NPP be ɲaamiŋ na. Ŋa a loŋ ne tiɲaaroo muŋ ye a loŋ ko a be jee. Anduŋ ŋa a loŋ ne ali bee la personal interest wo le ye ali siindi wo la. Moodi Yaya wo la kuwo nte te wo fo la. Ala taata a ke jaarankoo le mu a ti. Naadaa, i ye a loŋ naadaa domoo niŋ i dalita a la, fo niŋ Ala ye i deemaa de. Niŋ Ala maŋ i deemaa baake doroŋ i ka taa i faŋ je kuu kono muŋ ye a loŋ ko a maŋ beŋ. Anduŋ, i ye a loŋ Moodi Yaya maŋ bondi jaara juuna. A dalita naadaa domoo la fo a yakalita moolu bulu, a keta toolee kallankewo ti. Toolee muŋ ye a loŋ ko a kallankeyaata baake. Wo le kallankeyaata toolee. Bari, n si ali tentu doroŋ ŋa ali jayi, alitelu minnu ye a loŋ ko ali ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pamani, ala baraka baake, ala lamoyi kuu ɲiimaa la.